Il était une fois un poisson qui passa toute sa vie dans le grand océan. Mais comme l'eau était si claire et qu'elle glissait toujours sur le côté chaque fois que son nez s'y pressait, il ne se rendit jamais compte qu'il était dans l'océan. Pour lui, c'était comme s'il glissait dans un espace vide, se déplaçant par sa propre habileté. L'eau le portait, poussait doucement contre sa queue pour qu'il avance, le soutenait pour qu'il ne coule pas, mais il ne s'en apercevait jamais. Puis un jour, le poisson fit quelque chose de dangereux. Il se mit à penser « Waouh, comme je dois être remarquable pour me déplacer tout seul au milieu de rien. » Mais dès qu'il commença à réfléchir à la natation, quelque chose tourna mal. Vous savez comment c'est. Si vous vous arrêtez pour penser à respirer ou à marcher naturellement, soudain cela devient maladroit. C'est ce qui arriva au poisson. Il devint conscient de lui-même. Ses mouvements devinrent gauches. Et puis il regarda en bas. Pour la première fois, il vit les profondeurs noires infinies béantes sous lui, et la terreur le frappa. Et si j'oubliais comment nager? Et si je tombais simplement et sombrais pour toujours dans cette obscurité? La panique l'envahit, et dans son désespoir, il imagina un plan. Si je pouvais juste attraper ma propre queue avec ma bouche, je pourrais me soutenir. Je ne tomberais pas. Il se recroquevilla donc sur lui-même et tenta de mordre sa queue, mais son épine dorsale ne plia pas assez. Il rata son coup. Pas prêt à abandonner, il recommença encore et encore. Il tournoya sur lui-même, pourchassant sa queue en cercle frénétique. Plus il la poursuivait vite, plus il sentait l'horrible attraction de l'abîme en dessous de lui. Plus il avait peur, plus il tournoyait fort. Le temps passa et son monde ne devint plus que des cercles vertigineux, de la frustration et de la peur. Il était épuisé, dégoûté, et pourtant trop terrifié pour s'arrêter, car il était certain que s'il s'arrêtait ne serait-ce qu'un instant, il tomberait dans les ténèbres. Sa vie était devenue un cauchemar d'efforts absurdes, et pourtant il continuait à tournoyer. Or, le grand océan observait ce petit poisson depuis le début, avec un mélange d'amusement et de pitié. L'océan aimait toutes ses créatures. Il leur offrait l'espace pour vivre, pour filer et danser librement. Il les soutenait sans demander de remerciements, glissait loin de leur nez pour qu'ils puissent se déplacer facilement et poussait doucement contre leur queue pour qu'ils glissent dans son immensité. Mais voici que ce pauvre poisson, convaincu qu'il nageait tout seul, se rendait fou pour rien. L'océan finit par lui parler. « Que fais-tu, petit ?» demanda-t-il. « J'ai peur » s'écria le poisson. « J'essaie d'attraper ma queue pour m'empêcher de tomber dans cet horrible abîme. » L'océan répondit calmement. « Tu essaies cela depuis un bon moment déjà. Pourtant, tu n'as pas attrapé ta queue et tu n'es pas tombé non plus. Comment expliques-tu cela ?» Le poisson balbutia, encore haletant. « Parce que je nage, bien sûr. Ne m'embête pas. Tu ne vois pas que je suis occupé à me sauver ?» L'océan rit. « Oh, et comment as-tu pu nager à travers toute cette folie, tournoyant en rond sans tomber une seule fois? Je suis l'océan dans lequel tu vis, te déplaces et peux être un poisson. Je te soutiens tout le temps. Je t'ai donné la hauteur, la profondeur, la longueur et la largeur de moi-même pour que tu puisses nager. Pourtant, au lieu d'explorer, tu as gaspillé ta vie à pourchasser ta propre queue. » Le poisson s'arrêta pour la première fois depuis le début de sa panique. Il relâcha son corps et regarda autour de lui. Il ne tombait pas, il ne coulait pas. Même s'il avait cessé de bouger, il flottait toujours, porté par quelque chose d'invisible et de vaste. Puis la vérité lui apparut. C'était l'océan qui le portait depuis toujours. Il l'avait toujours fait. Un calme profond l'envahit. Il laissa sa queue retomber derrière lui, à sa place, et étira librement ses nageoires. Puis, d'un mouvement joyeux et fluide, il fila en avant. Il nagea plus haut, plongea plus profond, tourbillonna à gauche et à droite, explorant tout ce que ses yeux pouvaient voir. Et partout où il allait, le grand océan le soutenait, le portant avec facilité,
ouvrant son étendue infinie pour qu'il en jouisse. Et pour la première fois, le petit poisson fut vraiment heureux. Car maintenant, il savait qu'il n'avait jamais été seul. Pas un seul instant. Vous voyez, nous sommes tous très semblables à ce petit poisson. Car nous vivons dans ce que l'on pourrait appeler le grand océan de l'être. Et la plupart d'entre nous n'avons pas la moindre idée qu'il nous porte, nous soutient, nous retient à chaque instant. Nous nous réveillons le matin, le cœur bat, les poumons se dilatent, le soleil brille, et la terre tourne dans l'espace. Et nous tenons tout cela pour acquis, n'est-ce pas? Nous pensons, eh bien sûr que je suis vivant, bien sûr que je suis là. C'est moi qui le fais. Mais tout comme le poisson imaginait qu'il nageait tout seul dans un espace vide, nous imaginons que nous sommes ces petites créatures séparées qui nous propulsons dans un monde qui n'a rien à voir avec nous. Oubliant que nous flottons littéralement dans quelque chose de bien plus grand. C'est plutôt drôle, en réalité. On ne remarque pas l'eau tant qu'on ne se noie pas. On ne remarque pas la respiration tant qu'on n'essaie pas de retenir son souffle. La vie est exactement comme ça, si évidente, si constante, qu'elle devient invisible. Vous ne faites pas battre votre cœur. Vous ne faites pas pousser vos cheveux. Vous ne savez même pas comment vous digérez votre petit déjeuner. Cela arrive simplement. Mais nous pensons que nous le faisons tout par notre propre force. Tout comme le poisson pensait qu'il nageait à travers le néant. Et pourtant, chaque mouvement que nous faisons est déjà porté par le grand quelque chose. Appelez-le la nature, appelez-le le Dao, appelez-le Dieu si vous voulez. Nous sommes soutenus à chaque instant de la même façon que le poisson est soutenu par la mer. Mais parce que c'est si proche, si intime, nous le manquons. Le poisson n'a pas remarqué l'eau, et vous ne remarquez pas que vous êtes en fait vécu. Mais alors, pourquoi nous mettons-nous dans le pétrin? Le poisson a commencé à penser à la natation, n'est-ce pas? Et dès l'instant où vous pensez à ce que vous faites, tout part de travers automatiquement. C'est comme quand vous essayez trop fort de vous endormir et que l'effort même vous garde éveillé. Nous, les humains, sommes très doués pour ce genre de choses. Nous pensons, si je ne garde pas le contrôle, si je n'essaie pas sans cesse, tout va s'effondrer. Alors, nous nous raidissons, nous nous inquiétons, nous essayons de nous maintenir ensemble, tout en pourchassant notre propre queue, comme ce pauvre poisson, convaincu que nous risquons de plonger dans un abîme si nous arrêtons. Et plus nous pourchassons vite, pire c'est. Plus nous essayons désespérément de contrôler la vie, plus elle nous échappe entre les doigts, jusqu'à ce que finalement la vie devienne exactement ce qu'elle était pour le poisson, terne, épuisante et horriblement monotone. Mais la grande plaisanterie, ici, c'est que le poisson n'est jamais tombé. Même dans son ridicule tournoiement, l'océan le portait depuis toujours. Et quand l'océan parla, que dit-il? Tu n'as pas attrapé ta queue. Tu n'es pas tombé. Et pourtant tu flottes. Comment supposes-tu que cela arrive? C'est le point de bascule. L'instant où vous vous arrêtez et remarquez que vous respirez sans effort. Que votre cœur bat sans votre ordre. Et même quand vous pensez que vous contrôlez, la vie se fait parfaitement bien sans votre aide. Le grand secret, c'est de lâcher prise. Plus vous luttez pour vous maintenir à flot, plus vous coulez. L'instant où vous vous détendez, vous découvrez que vous êtes déjà tenu, non par votre propre effort, mais par quelque chose de vaste, d'invisible et d'infiniment patient. Le poisson pensait qu'il était séparé de l'océan, tout comme vous pensez que vous êtes séparé de la vie. Mais la vérité, c'est que vous n'êtes pas dans cet univers comme un étranger qui serait arrivé d'ailleurs. Vous êtes l'univers s'exprimant en tant que vous. De la même façon que l'océan s'exprime en tant que vague ou en tant que poisson filant dans ses profondeurs. Le poisson ne nage pas à travers l'océan. L'océan nage à travers le poisson. Votre cœur ne bat pas parce que vous le faites battre. La vie bat à travers vous. Nous aimons imaginer que nous sommes ces petits égos isolés luttant pour survivre dans un grand monde. Mais c'est une illusion. Vous êtes aussi inséparables de l'univers qu'une ondulation l'est de l'eau. Et une fois que vous le voyez,
Une fois que vous le ressentez, tout change. Il n'y a plus besoin d'agripper votre propre queue. Vous cessez d'essayer de vous soutenir. Vous faites confiance à l'océan parce que vous vous inquiétiez ou non, vous êtes déjà porté. Que vous résistiez ou non, vous êtes déjà en mouvement, déjà vivant, déjà tenu. Vous voyez, le poisson n'a jamais été en danger. Pas un seul instant. Même dans sa panique, même dans son tournoiement, l'océan le tenait sans effort. Et c'est le grand secret que vous avez manqué. Tout au long de vos inquiétudes, de vos agrippements, de vos tentatives pour vous empêcher de tomber, vous étiez déjà en sécurité. Le poisson, une fois qu'il comprit, cessa de mordre sa propre queue et la plaça simplement derrière lui, à sa place. Et il en va de même pour vous. Quand vous cessez d'agripper, quand vous cessez de pourchasser, quand vous cessez de prétendre que vous êtes séparés, vous découvrirez ce qui a toujours été vrai. Que vous êtes porté ici et maintenant par quelque chose de vaste, d'illimité et d'absolument fiable. L'océan de la vie vous tient. Il vous a toujours tenu. Alors lâchez prise. Nagez, explorez, vagabondez, profitez, tout comme le poisson le fit quand il cessa enfin de lutter. Faites confiance, et vous trouverez que tout l'océan vous attendait depuis toujours.